Нималана политик да спортсменъяскӧд аддзысьлӧм, а нӧшта мукӧд войтырлӧн культуракӧд тӧдмасьӧм. Комиысь делегация водзӧ висьталӧ, кыдзи найӧ пырӧдчӧны том йӧзлӧн мирса фестивальӧ. Быд лун мыйкӧ выльтор. Сідз, ныв-зон аддзысьлісны Сергей Кириенко да Маргарита Симоньянкӧд. А нӧшта пырӧдчисны мирса том йӧзлӧн ӧтувъя мунӧмӧ. Нету места лучше с вами, приезжайте, познакомим! Та дырйи фестивальӧ пырӧдчысьяс удитісны нин тӧдмасьны коми войтырлӧн культуракӧд. Республикалӧн павильонын быдӧн вермис чӧсмасьны коми сёян-юанӧн, ворсны шылад инструментъясӧн, тӧдмасьны вужвойтырлӧн оласногӧн да весиг лыддьыны «Йӧлӧга» журнал. Особенностью сегодняшнего дня от стенда Республики Коми является дегустация воркутинской оленины. Гости отмечают качество, вкус продукции. Попробовали оленину воркутинскую? Да. Ну что, как вам? Как вам оленина? Очень вкусно, нам понравилось. Уналы воис сьӧлӧм вылас «Садит ассьыд пу» акция. Сэтчӧ пырӧдчис нин матӧ 400 морт. Окотитысьяс вермасны босьтны пуяс вылӧ сертификат, мый садитасны таво Комиын. Быдмӧм бӧрас наысь артмас Россия кыв.